بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Аллагьас инсан гьавун вуго ракьалда халифалъун, гьелъул магӀнаги буго, Аллагьасул дин аманат гьабун тӀадкъарав, гьеб цӀунизеги, гьеб тӀибитӀизабизеги тӀадкъарав, гьаб ракьалда низам, порядок цӀунизеги тӀадкъарав магӀнаялда. Гьанже Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьун буго гьаб дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги, къоял, сардал, лъагӀелал, моцӀал, гьединго лъагӀелда жаниб бугеб ункъабго сезонги. Гьеб хисабасеги Аллагьас гьабун буго, Аллагь инсанасдаса чӀалгӀен тӀаса босиялъе, Аллагьасе гьелъухъ шукруги буго, цинги хасго шукру буго Аллагьасе ункъабго сезон бихьулелдаса нилъ гьариялъ, чанги бакӀ буголъул дуниялда ункъабго сезон бихьулареб. Гьанже гьеб ункъабго сезоналъул цӀунизе кколел хӀукъукъал руго. Цинги гьабсагӀаталда нилъ ругеб сезон бугоха, битӀунго ихги лъугӀулеб, рииги байбихьулеб сезоналда руго. Цинги гьелъул гӀезегӀанго хӀукъукъал руго. Гьездасан бищунго кӀвар букӀараб бугеб кӀиго-лъабго хӀакъ бицун тела. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул хӀакъ цӀунизе кколелъул нилъеца гьаб заман буго бищунго сардалги къокъаб, къоялги халатаб заман, гьелъ цинги тухлъи кколеб буго гӀемерщинав чиясул рогьалил как заманалда, жамагӀаталда бангутӀиялда. Хасго тухлъи кколеб буго гьеб заманалда бачӀого бакъ баккун хадусаб баялда. Цинги гьелъие кӀвар кьезе ккола нилъеца. Гьединго богол как бан хадусала, цинги батӀи-батӀияб ишалде руссин кколеб буго гӀемерщинав чиясул, жиндилъ пайдаго гьечӀеб, цинги аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, богол как бан хадус сразуго кьижи. Гьединго рес бугегӀан къад кьижизеги хӀаракат бахъиха. КӀиабилеб буго гьаб дуниял хинлъиялдалъун, цинги кколеб тухлъи буго цогиги, цинги гӀадамаца, хасго руччабаца, тӀубан гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀунгутӀи. Аллагьас абулеб Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Гьениб абулеб буго: «Я Адамил лъимер», абулеб Аллагьас, дица нужее тӀаде рещтӀанила ретӀел, нужер гӀаврат жинца бахчулеб. Ай, гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀиялъул буго хӀакъикъияб берцинлъи. Хадубго абулеб буго аяталда, такъваялъул, ай, Аллагьасда хӀинкъиялъул ретӀел, гьеб дагьабги лъикӀаб бугила. Гьелъул магӀна кколаха, ретӀелалъ, цинги черхалъул тӀаса, черхалъул, цинги черх цӀунулеб батанани чанго батӀияб заралдаса, цинги такъваялъ, Аллагьасда хӀинкъиялъ цӀунила инсан гӀемераб кинабниги, цинги квешлъиялдасан, заралдаса. Лъабабилеб гьеб буго, цинги бищунго дие акцент гьабизе бокьун букӀараб, гьанже гьаб дуниял хинлъиялдалъун гӀадамазул гӀадат буго къватӀир рахъунеб, цинги бакӀ-бакӀалде тир росулизе унеб, природаялде унеб. Гьеб кисан, кинаб нухдасан ун ватаниги бусурбанчи, цинги гьеб бакӀалъул хӀакъ цӀунизе ккола, нухалъул хӀакъ цӀунизе ккола, киб бакӀалде щун ватаниги бусурбанчи, гьеб бакӀалъулги хӀакъ цӀунизе ккола. Цинги киб бакӀалда кваназе рещтӀун ватаниги, киб бакӀалда кьижизе рещтӀун ватаниги, ара-аралъуб, щвара-щваралъуб цӀунизе рихьизарул хӀукъукъал руго исламалда. Гьанже умумузул аби буго, бегараб бакӀалдаса лъалила гъалбацӀ батӀа бахъизе абун. Бусурбанчиги лъала жив араб бакӀалдасаги, жив вукӀараб бакӀалдасаги. Гьанже Аллагьас нигӀматлъун нилъее кьураб жо буго гьаб тӀабигӀат. Цинги гьелъие аманатги буго нилъее гьеб. Цинги гьелъул шукру гьабизе тӀадаб буго нилъеда кин гьеб цӀунун. Цинги гьеб бижун бугеб куцалъул ва гьеб бижарав Аллагьасул пикру гьабиялдалъун ва гьеб цинги гьеб бакӀалда рацӀцӀалъи гьабиялдалъун. Аллагьас абулеб Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Дуниялда пасалъи, кинаб пасалъи батаниги, гьеб пасалъи загьирлъанила, цинги гӀадамаз гьабураб гӀамалалъ сабаблъун. Цинги киб бакӀалда пасалъи батаниги, гьеб гӀадамаз гьабураб буго. Киб бакӀалда чороклъи батаниги, гьеб гӀадамаз гьабун гурони, лъица гьабилеб гьеб? Хадуб абулеб Къуръанда: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا», нужеца кваназеги кванайила нуж, цинги гьекъезеги гьекъейила, амма исраф гьабугейила. Гьеб араб бакӀалда чороклъи гьабиги, гьеб исраф гьабиласан буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьукъун буго, цинги хӀажат гьечӀого гъветӀ къотӀизе, цинги гьеб гъотӀода гъоркь чороклъи гьабизе, ай, туалеталда гьабулеб чороклъи гьабизе, цинги кӀванагӀан цӀикӀкӀун гъутӀби чӀеялде ахӀулев аварагас, гьединго гьукъун буго бацӀцӀадаб чӀараб лъелъе чороклъи гьабизе, цин гьабураб чороклъиги бахчизе. Абу Малик ал-ХӀарис ибн ГӀасим ал-АшгӀарияс бицун буго, хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الطهور شطر الإيمان», рацӀцӀалъи гьеб бугила иманалъул бащалъи. Гьединго СагӀд ибн Абу Ваккасда бицараб хӀадис буго: «إن الله طيب يحب الطيب». Аллагь лъикӀав вугила, лъикӀаб жоги бокьулила Аллагьасе. «نظيف يحب النظافة». ВацӀцӀадавги вугила Аллагь, рацӀцӀалъиги бокьулила Аллагьасе. Аллагьас абуралда гӀамал гьабизе, цинги хасго гьаб сезоналъул, цинги гьаб нилъ ругеб заманалъул, кире нилъ щун ратаниги, кире ун ратаниги, араб бакӀалъул хӀукъукъал цӀунизе тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.